sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadua apaset ti surat ni pagayam tayo a Cindy. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan alimed an adda-anda iti relasyon ka ni Sandro. Gaputa saan ket nga rodpay akayat ti ama ti balasang ama adda-anda itoy iti nobyo. Nagtultuloy nga rod ti relasyon da, kastamatan ti panagsinsinnarak da iti syudad, kabayatan ti panagadal ni Cindy. Aging gaan naggraduar ti balasang, ket nakapasada ito'y iti board. Uray saan kumaakayat apalubusan ti barong agabrod, awanan na balinan na, gaputa dagiti matlaang dadakkal ni Cindy ti matungpal. Kat ita, intay nga rudan ituloy adanggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Cindy. Dinak ngamin unay pampanunutan Igaid mo ket iti agtrabaho dita. Iti kasta, makaurnong ka. Agurnong taadwa para iti panagkalay sata. Nabayagan anak kaurnongak bakit? Si kalangan ti ururaya Akasta? Nakababain mat nga rod kan ka Nakaurnong kagaya man. Idinto asyak ket agurnongak paylaang. Siyempre siyak pa'y ti kunam. Maala nga rod, baliwan tanto man ang ti agsaritawan. Agsubli ako iti trabaho. Sige bakit? Agan-anad ka di tawan? Wan, awan rumba nga pagdanagam kanyak Sandro. Kabaelak ti bagig. Sika ti agan-anad dita. Malagip mo pa'y ka din ni Melanie, insan? Sino ang Melanie, insan? Tayo nga'y kaadalan tayo iti high school. Jay kanayon amang tid iti love letter iti keng ka. Wen. Malagip ko, insan. Oh, apay ni Melanie? Nasabat ko ngamin iti kalman. Agaw-awis mo. Birthday na kano intong Domingo. Kaya't mo, tamapantay di balay da. Ay katuan na, insan. Sino nga iti kadwa ta amapan? Mga no, inawis na mutlang, dagiti daduma pa abats tayo. Agkikita tayong tulat tayo dyan, Sa bagay, anya nga iti alaan ta apagsasangawan tayo ijay. Ay, mga alata ay iti special drinks, insan. Hello, Sandro. Hello, bakit? Ada good news ko. Anya day ta, bakit? Imbaga kun kada tatang ken nanang ti may papan kada ta. Oh, ket, anya nga iti ko nada? Saan mo ta nagungat ni tatang? Okay lang kano. Basta tulungak latta dagiti kakabsat ko ang makaadal nga oray agasawa tanton. Talaga? Wan. Ay, nagsaya atin ngayon kasta. Imbagak matlagan kadakwada ti plano tan apa nagkalaysa. Ket kon adamat adita kanon ibaybayag. Ay, nakaragragsakak iti day tangay padamag mo bakit? Kamaudyanan na. Matungpal matlaang ang tinabayagan nga inararapaap ko. Di mat kunak ngamin ken ka? Nga dan tulat tagundaway para iti day taabanag. Uwen bakit? Ket ang yaman ak unay. Awan ang yaman na. Ket, kaano nga iti panagawid mo? Iti kasta, mapagtutulagan tayo matantipet sa ken bulan ti kasanta. Umadanin ti panagawid ko, Sandro. Agpaiso? Wen, iso nga agsaganakan, Sandro. Happy birthday, Melanie! Happy birthday, Melanie! Agyaman na, Ronnie. Sandro,
Kunaklakit din no saan kayo makaumay ita? San kami ngamin ama nagbabain? Isungad na kami, Melanie. Pudno ti kinuna ni Ronnie, Melanie. O ala, ipabpabalayo latanwan. Urayin tayo labit ang maluto dagiti makan. Iti kasta, agigiddan tayo amangan. Kalpasan na, ag happy tayong tumutan. Kabaalam ka diti agmaneho nga agawid, Sandro? Uwan, danag mon ayan. Kabailak, Melanie. Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan. Oo. Kasano ka ama ka maneho no kasta nga agtumba-tumba ka matamag na. Kabailak nga rod. Ay nasaanan. Iyag mo ti susi. Ne, apay nga ngayon nalamot ng tisusi ti tricycle ko. Tinasayat. Iturog mo pa ilaan. Amangan no, anya pa'y ti mapasama ken ka. No ipilit mo ti agmaneho nga agawid. Hello, Sandro? Hello, bakit? Apa yan? Sa dino tinapnapanam iti manungal daw. Apa nga itamlang asinong batan ti awag ko kan ka ha, Sandro? Pasensya kan, bakit? Napan kami nga may nag-birthday kin ni Insan Ronnie iti na minsan. Nabarbarte ka, naiturog ko. Iti makariingak, intuloy mi man ang tinaginom. Iso ada ito'y, nagsakit ti ulok, gapo iti hangover. Ay, sus. Kat, saan mo nga ron akabalan ti agbiyahe? Ha? Itangal daw ti flight ko. Sumangpetak di ta Pilipinas inton bigat ti agsapa. Sabatan ka angarod, bakit? Kabailam ka di ti agbiyahe? Kut kunamat nga hangover ka? Siyempre, kabaila ka. Basta si ka, bakit? O sige, umawag ak to nga rod inton adda akon iji airport. Kasla ka ano lang idi ilimlimod yu pa'y ti relasyon nyo kinisindihan nyo insan. Ita, kalay sa kayo. Uwan nga rin, insan. No more lonely nights, insan. Siga talaga, insan. Kamordyanan na, matungpal mo lang tinabayagan ni nararapahap mo, insan. Launay insan. Jak nga rin mailadawan ti kasta unay aragsak ko. Kunaklakid din no saanan ang matuloy dagiti plano mi kinisindi. Among ka ditay pagsasao ko nanak, tinapod nung ayat, makauray. Ha? Una niya. Talaga napod no, ti panagayat yu titunggal may sainsan. Iso nga ita, matungpalan na gitara pa apyo adwa. Kas jay day jay, insan. Kasano abalayan, kompleto matlaang dagiti maaramat nga aglutaw. Uy, gabalayan, kompletong. Kailangan mailuto ti kurang. Ay, uwan gayam. Napanda ka din kinarga dagiti baboy ama partay. Uy, gabalayan, dalabit apasublidan dagiti napan ng karga. Nasaya at matngarod Ambaw, jak ni namnama adatamat lang gayam ti agabalayan. Uray siyak nga lang gabalayan. Kuna laki din no, taga-Bagyaw, tinubya ti alak may. Siya magayam ta. Karuba first before others. Uwan nga rod Ustumat kit di tapno saan nga dayaw ti pangibunagan kadagiti mausar abalayan. Ay kay una abalayan. Asinay nagpaisaw. Agkakaruba tayo lang magayam. Nalpas ka din ti seminaryo, anak ko. Wan nanang. Nasaya at matngarod no kasta.
Nakasaganan sa di amin nun. Wan nanang, dagiti laangan gowns ti maururay. Dagiti ngay souvenir o si mangpot ka din. Wan nanang, dinagas mi itayo ni Jay Shop. No kasta, awan nga rudan pa rin ka. Awan matan ti makitak akurang nanang. Dandanin na chikan mat amin ang dagiti inlistak akasapulan. Ay kat kita amangan no adda na lipata manak ko. I-double check mo amin. Iti kasta, awan to ti agbalin aparikot inton madanon ti aldaw ti kasaryaw. Oops. Atoy. Isuot mo dahi ito asing-sing, Cindy. Ne, apay day ta sing-sing, Sandro. Engagement ring takuma da ito eh. Ang itakla ang amaited kan ka. Gaputad da kamat nga rod ijay Canada. Wow! Nagpintas matanday ti asing-sing, Sandro. Siyempre Agyaman ak, Sandro. Ang amangan mat no nangina da ito eh. Awan tinangina kanyak. Basta para ken ka. Dahito yung matiparakan ka. Wow! Relo! Wan. Adoy, isuot mo. Thank you, bakit? Bagay kumitlaan ka di? Launay. Agyaman ak, Cindy. Hawan ang yaman na. Regalo ko maday ta inton birthday. Ang i-advance ko na. Sana bali ta dandanimatan. I love you, Cindy. I love you too, Sandro. Ay ayaten kan ipatpatag ka unay-unay. Dahil ako matikanayon mo alaglagi pa, Cindy. Kasta akmat kan ka, Sandro. Ket agyamanak. Kaputa uray kasano kabayag ti panaguray mo kanyak. Nauray naklata. Siyempre Kasta ti kinapudnok nga agayat, Cindy. Sandro. Insan, buludok man pa iti motor mo. Sa dino ti papa namin san? Mapanak labi iti jay ili. At damapan ko gatangan. Ay kadkaduan ka na insan. Saan insan? Sana bali, tamabiitak laang mait. Sigurado ka? Unay kalakit din aya. Sikat ti makamo insan. Ito iti susi. Agyaman ak insan. Sandro? Oh, Melanie. Si Kamat. Kumusta? Okay lang, Mat. Damag ko, dandani kagaya man nagkasara. Owen. Umay kanto, Ibagam ka digiti dumapay abats tayo idi high school. Ay, kato na. Talagang umay kami, oray saan mo nga inyawis. Isungarod nga yaw awis kon. Ay, wala. Di mo't agtartarimaan ka kadagiti nadadaal ng appliances? Wen, apay, adda ipatarimaan mo? Adda nga rod ko ma. Ang amok abisi ka, iso nga orain ton maminsan ton. Ay ket mapan ko kitain itan Amangan no jak to nga minen masangon ko Sigurado ka? Wen, itan tap no malpasen. Sige, sika nga rod ti makamo, Sandro. Hello, Sandro. Sa dino ti ayan mo? Itay nakapayasap sa pulan ni Tatang. Apay ka no bakit? Mga ramid kayo kano iti extension nga agturong iti paglutuan. Kurang kano ngamin tinabulod da. Sige. At dalabi tinarimaan kong appliances dito ayan tigayam ko. Mabayag ka kadipay dita? Mabihitan da ito'y. Agawid akon. O sige nga Rod, urayan kan dito eh. Wen bakit? I love you. I love you too. Bye. Cindy! Oh, apa yan, Ronnie? Ni Insan Sandro! Oh, apay ni Sandro, Ronnie? Intaray da kano yung ospital! Anya, apay ka no?
Nakalpas mila nga nagsarita itay. Nakuryentay kabayatan ti panag-repair na iya balay da Milanay. Anya? Sandro, bumangon ka dita. Bumangon ka, pangaasim. Cindy. Kasano akpay itatawan ka matan? Kasano pa yan nagiti plano ta, Sandro? Sandro! Ay, unay matlakit din ti kasjay agas at tagbalin ko maaman ugang ta, lakay. Wan nga rod bakit. Jakambaw ti sawag. Lakay. Hanggang ba? Anyagay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Isuamin ti turong tayo. Aklunan tayo na ti kasjay anapasamak ken kuada. Nalabit nga da nabimpinta sa plano ti Diyos ken kuana ken iti anak ta. Ay na, awanan lakay. Awanan ni Sandro nga anak ta. Bakit? Unay matlakit din ti kastoy agasgasat ti anak ta. Ubing pa'y unay tapno mapasamak ti kastoy. Tuwin nga raw. Siya pa'y umadan ni kumanti pa nagkalay sa adakin ni Cindy. Ang una yan, kakastoy ba't din tinapasamak na? Ay, Sandro, anak ko, aya. Sandro! Anya ngay ti planong itata na itabunan ni Sandro, Cindy anak ko. Diyak amo, nanang. Panagriknak gamin. Kat adalaang dito'y ni Sandro. Cindy. Kaslawanan ganas kong agbiag, nanang. Kasla kayat kumatinti matay. Ay sana anak ko. Pangaasim tadi ka kumamot ag sao iti kasta. Nanang. Narigat kan nasakit. Agamdas kan nga aklunan tayon ti kasya napasama kin ni Sandro. Kasano kalipatan? No isumati ka na yun alinaon ti puso kan panunot ko. Kasano, nanang? Maawatak ti marikrik na manak ko. Talaga kasta takapudpudutan pa'y laang tinapasama. Ang ampatyak adumtang tumot laang ti panawan ang makalipat ka. Nanang. Di ka agpaabak itiliday ang marikrik na manak ko. Ngamin si kan tumot laang ti agbalin ang nakakaasi. Tirumbang aramidam ita kat kumararag ka. Ibagam amin iti Diyos ti saam amarikrik naam. Iti kasta kat malakanan ka. Dawatum ti panarabay na, anak ko. Panagriknak idi kat nagtupak ti langit ken daga kanyak. Gapu iti kinadagsen ken kinasakit ti barukong ko. Awan nga ro tinapasamak akalaysa, gapu iti dayjay a napasamak ken ni Sandro. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagsubliak ditoy Canada. Gapu siguro iti nalaos a kapapanunot ko, dandaniak na depres. Imbaglangan taadda dagiti gagayam ko anang tulong kanyak, ket kaasi ti Apo nailasat ko ti saem a napasamak kanyak. Ita Miss F, 5 atawon metten tinapalabas manipod idi. Angem agingga ita ket balasang akpaylaeng. Adumet dagiti agar-aram ngem kasla namin pinsanen a napukaw ti essem ko iti lalaki manipod natay daydi Sandro. Daytoy man ti padas ko ajak 20 malipatan. Toy pagayam mo, Cindy.
Ken ka pagayam Cindy. Mariknak ti kastaunay apan nakapaay. Mariknak ti sakit ken saem iti kaunggam pagayam ko. Pudno a nagrigat, nang runa ket nakasagana aminen. Angam anyan takastama ti napasamak iti nobyom. Alaket aklunon tayon at talaga siguro nga aging galaangan ni Jay ti biyag nga inted ti Diyos para kani Sandro. Luktam ti pusom nga agayat manen. Panawan mat siguron tapno lipatamon ni Sandro gaputaaddan iti nagkaysa a biyag. Patsek amawatan na ka no agayat ka manen iti sabali. Alakastan pagayam Cindy ket pagyamanak unay ting kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.